Mannaggia Sant'Ascola, mannaggia Priatore, mannaggia Maroscolo, mannaggia Scuratore, mannaggia Cristo in croce che gli estima mamma mentre nonno gnovene, ma sardene nasciamme, mannaggia Acumeta che hanno spurtagli e magge d'intana puneta e i faves e miragge, mannaggia Bambinoide, mannaggia Giudanoide, l'ostia consagrata che portano immoroide, mannaggia San Capazzo, San Gennaro, i prevede buciarde che avrebano alcun trari, mannaggia Bratamante, mannaggia Sacripante, estimmate in fronte e palle tutte sante, mannaggia lebrei, mannaggia i filistei, mannaggia i giudei, mannaggia i farisei, mannaggia i vuiss, mannaggia i cappelliss, mannaggia i puntiss, mannaggia i faculiss, Cristoforo Colombo che tra i caravelle, il diluvio universale, noè chi può curelle, mannaggia Mosè, mannaggia Bubà, la legge che ha nulla legge ma chi comanderà, mannaggia Gesù Cristo, ancora un'ata di Dio, il Papa insieme ai casti e tutte dinastie, Giacobbe, Abramo, Eva, Guadame, Pietro e Paolo, caso fanno a mano, mannaggia i presepe, perché a San Giuseppe una cascia venmo a mettere, perché con la ghiaglieppa, mannaggia Spizzo, usano anche chi va a piccia, paccio, all'umma micchichista bucarissà.